Päl jɛ. Ɛ mumɔ ɛ business du mi lätdi ni dueelu kɛ ɣöö bɛ kulɛ thil yio̱w di yuɔr piny, yio̱w di kɔn dɔ̱ŋ bi yuɔr piny. Bikɛ cu yuɔr piny ala yio̱w duel kɛɛl cu ɛ business mi ci wä lɛp raar. Cɛ dee mɛ pa̱a̱th kɛ ɣöö mi ciɛ ku lɛp raar, ciɛ wä lɛp raar. Kɛ nɛy ti kɔn bi bɛ kɔk thi̱n. Cikɛ bi ben. Bikɛ wä kɔk kä thuŋ ni nɛɛni tin jiɛn raan ni ku. La ba nyin ku ba kä gɔl kɛ ɣöö nyiɛɛr kɛ ji̱ lo̱k ɣöö dee thuk du derɛ grow up. Thilɛ. Tɔ̱rɔ̱ mi ci kɔn kɛ guic ca kɔn bi naŋ nhiam. Ala ka wac cɛ no̱o̱ŋdan cɛ lo̱. Kɛ cɛ kɔn jiɛ ɣöö kɔn bä kɔn bi no̱o̱ŋni luuth. Bä kɔn bi no̱o̱ŋni jɛ luuth. Kɛ thilɛ tɛk mi thom mi jiɛ kä kɔn. Okay, kɔn Nuäri. Kɔn diaal tɛmɛ ŋän but kɔn kä thuk Nuɛr. Ɛ jɛn telephone. Nuɛl tɛk ram mi ci kuän nööŋ. Ci kɔn kɛ parliament ɛ that. Ɛn ɣöö dit rɔɔdu yio̱o̱di kä. Ɛn ɣöö dit rɔɔdu köp köp dueelu thilɛ. Wi̱i̱ num nööŋ kä jɛ Nuɛl. Bɛ ben te kä drawer nup mɔ. La jiɛn ni puɔ̱nydu mi ci thuɔ̱k gua̱thni ku tin kɔn dɔ̱ŋ ci wä läthin. Bi wä pick up ni kuän buny an jɛrɛ manan. Bi wä ben thal mi ci thal yɛ bi wä nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛ Nuɛl yio̱w diaal bi wä ba̱ny Nuɛl wi̱ni. Ɛ mëë ci kɔk kä jɛ cäŋ ɛ ja duel. Mi ci wee thal yɛ bi wä thal kɛ jɛn cäŋ kɛl ɛ tɛrɛk cɛ thuɔ̱k. Tha̱a̱n ɛ nyɔk päl wan bi tha̱a̱ŋ kuan bi wä kɔk kä thuk. Ti diaal ɛ tɔ̱. Mi kuɛ la thuk mi la thuk Nuäärä mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛn ɛn thuk mɔ. Ŋot ɛ la wä mi wɛ wä tekɛ mi cuit kɔn run bi bän pidɛ bɛ ben kä kɔn derɛ yɔ gɔaa lɔ ci kɔn nyin kɔn ci kɔn kɛ nhɔk ci kɔn thalun kɔn ci kɔn kɛ support. Okay, ram mi ŋäc ta̱a̱ ŋäc kɛn täk diaal kɔn la tekɛ na. Mi tekɛ dhɔrɛ tekɛ dhɔrɛ bi go̱r ɣöö bi gaat ku diaal bikɛ no̱ŋ jɛ bɛ kɛ bɛ tap ri. I̱ yɔ mi wi̱i̱ wä kä thuk Kenya ciɛ thuk Nigeria wi̱i̱ yuɔr yio̱w diaal yɛn ciɛ i̱ jiɛ wi̱i̱ gatdä kɛɛl i̱ ba takɛ yio̱w ti 150 bikɛ yuɔr piny. I̱ yɔ mi raandu ɣöö dɔ̱ŋ dee riɛl i̱ jiɔ nyamar kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ bɛc ɛ kä bɛc wäŋ ran kä bɛc jɔkdu. Ɛmɛni yiɛt ku mɛni nyuur mɛni ta̱ynu mi cä lɛ ben wɛth. Ɛnɔnɔ. Lakin naŋ 70 ti ciɛ naŋ 100 mi thilɛ. Okay. Ala ɣöö lim mi raandu lim mi jɛ ɣöö derɛ wi̱du ta̱a̱ ciɛ derɛ wi̱ nyaadu ta̱a̱ pri. And then bi kulɛ wä kä thuk jurä wi̱i̱ yio̱w wi̱i̱ kɛ yuɔr piny. Tɔ̱rɔ̱ kɛ ti dee kɔn luɔ̱k puc kä community dan. Kɔn mɛnɛ lɛ ca̱r kɔn ŋäc kɔn rɔ dan ɣöö thilɛ kɔn mi cɔl i̱ partner business. Kɔn dee yɛn business partner dee yɛn share yɛn raan. Dee yɛn sharing business dee yɛn a lɛl yɛn raan thilɛ jɛ kä kɔn. Ko la cua gui̱i̱ni jɛ ram mi ci ben kɛ idea duɔ̱r ɛ duun ɛ cäŋ cia bɛŋ dɛ wä thany kɛɛl. Bɛ ŋut gui̱i̱ jɛ ram mi ci idea no̱ŋ ni jɛ kɔn kɔn diaal. Mi tëëkɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti ŋa̱th kɛ rɔ̱diɛn kä guɛy kɛ rɔ̱diɛn ɣöö kɛn kɛ la̱a̱t. Dee ram rɔ la puut dee nɛmɛ no̱o̱ŋ dee ram rɔ puut dee nɛmɛ no̱o̱ŋ dee cɔpdiɛn dee yo̱o̱ ro̱o̱ kɛn. Kɛn Chinese cuɔm ti diaal ɛ tɔ̱ mɛn $2 ti kɔn la kɔak ŋuan thi̱n ro̱o̱ kɛn kɛ. Ciɛ ram kɛl ɛmɛ naan la ku cɔp dan la ku yɛ ɣɔn. Mi ca pal jɛ la wee cɛ ɣɔn ɛmɔ mi ca kulɛ kɔk kɛn ɛ ti diaal tɔ̱ ba yɛ wä päl ɛ la cɔpdiɛn. Ba pal ciöt ram kɛl ba mɔ dɔ̱diɛl wä nyɔɔr ro̱o̱. Mɛn i̱ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä di̱t ɛ jɛn la liŋ yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ. Bi cɔp ɛ tekɛ ciöt ŋuan biɛ wä jiɛn cɔp ɛmɛ cualɛ nɛ biɛ lɛ wä nyɔɔr jiɛk ca lɛ guam dɔ̱diɛn ɛ kɛn nɛy tëë tuɔɔk kä jɛ. Kɛ cɛ grow up and then ba mɔ dɔ̱diɛn ba lɛ wä nyɔɔr nɔ. Jɛn how to grow the business kä kɔn thilɛ way out mi ci wee no̱o̱ŋ i̱ business. Ci wee no̱o̱ŋ i̱ business ba bä dɛn kɛ ba kɛ naŋ tetdä dukɛ diɛl kolo. Ca kɛ dɛn mi ci wee wi̱i̱ yio̱w thiec la wi̱i̱ kän i̱ ko̱r kä nath. Min tɛɛr kä ɣöö nɛnɛ ci raan duun naŋ kä wa ciɛ dee thiec. Cɛ kɔ dä ku wee wi̱i̱ liep thuk ba thuk du gɔl. Thil ram bi no̱o̱ŋ ni kɛ bɛr wi̱i̱ ba Congo ni wä no̱o̱ŋ kä Chinese. Chinese la wä kä Nigeria ɛn te kä city. Ba kä wä no̱o̱ŋ thi̱n bi na wä kä Jalani ba kä wä no̱o̱ŋ thi̱n ba nyin ku ji̱ ram mɔ la raan community kä nɔmɔ ba kɛ päl. Ɛnɔ kä kɛn di same mi no̱o̱ŋ kä Congo ɛn Congo, African Rwɛth nan no̱o̱ŋ ɛ yɛ kä Kenya material mi gɔaa kɛ tekɛ material kɛn public ti kɔn tekɛ material. Ci ma ti kɔn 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 la wa kɔk wa mɔ. Ey ŋuan ɛ wee bä wä kɔk kä thuk ŋuan kɛ wee ɛ cheap dun wee ɛ very expensive. Cäŋ ɛ very expensive ŋot ɛ run mi wee te mi ŋɔŋ ji̱ jɛ ram bi cop kɛ kok dhoru. Kä jɛ ram mi naan dɔ̱ŋ mi wa list community mi wa ɛ wä la nhial. Te mi go̱r kɛ Nuɔr community any member 50 bɛ 50 de lath wanɔ ram mi ŋot ɛ ɛn 100 ci kam jɛ. Dɔ̱ŋ dee ji̱ lɛ wä nyɔk luäk kɛ 50 rɛy dee run ŋuan ɛ wee bi ɛ ka̱m ram mi ŋäc yi kä wee bi wä go̱r i̱ ɛ kä jur kɔ̱kiɛn. Wut naan ɛn te kä city. Cäŋ ni ba ruk a ci tuac kɛ wi̱du. Ɛn ɣöö mi ci ɛ kulɛ guic ɛ la ɣöö lot rɔɔdɛ. Kɛ nhiamdu dee yɛ kulɛ naŋ jiö ji̱ bi ɛ kɔɔk kɛn yɛ tuac. Mu ji̱n ci go̱r bi ɛ ba̱ny piny ruac ɛ ji̱ jiäk dhaadu kä ŋot ɛ but kɔn ithin. Kä mu raandu derɛ ji̱ jiɔk kɛ ɣɔn ni jɛ mi wee wä gɔaa kɛ wi̱du biɛ nhɔk biɛ kul naŋ. Ɛn ruac mi gɔaa mi liŋ yɛn thok ruac kɛ yɛ yɛn jɛ. Te rɔ mi ci kɔn wä kui̱ kɔn. Go̱o̱nɛ jɛ wä nyin kɔn cuanɛ kɛ jakä pil. Thil ram bi ben bi nyin kɔn bä la̱t. Cɛ inɛr wäl ma bo̱r kɛy. Cɛ wäl kɛy ma bo̱r. Cɛ inɛr kɛ malɛ. Yeah, welcome to Green Tɔlɛ Show. Tɔrɔ kɛ ti go̱o̱r kɔn wä dee kɔn kɛ la̱t. Ala tëk mɛ wä kɔn thinɛ jiäk ɛlɔ. Go̱o̱r ni tëk mi gɔaa bä cuɔ̱ŋ guam kɛ kui̱ business ɛ kɛnɛ wä kɔn lan rɔɔdan kä cu diɛɛr kɛ wä bi go̱o̱r wä bi lim ni na läni mi tɔt bi ɛ grow amɛni cɛ wä dit bɛ wa mi gɔaa kɛ ji̱ tomorrow. Cu tëk du kan jɔ tëk ram dɔ̱diɛn mi kä ram dɔ̱diɛn mi moc bɛ la tɛr kɛ yɛ ji̱n ciɛ mi moc ram ɔ no. Nɔmɔ bä la carɛ mi ci raan jiɔ moc ŋä kä cɛ i̱ jiɔ mi wa i̱ jiɛ bä ŋun ni tämɛ thilɛ jɛ bi biɛt. Mi wee jiɛ thar, wee jiɛ thar kɛ jɛ bɛ kam ji̱ kɛ wee cɛ i̱ promise. Nɔmɔ ba la̱r i̱ cuɔm nɔ rɔɔdan. Rɛwdɛ, wee kä ji̱ Gambɛl. La wecdan in di̱i̱t in kula rɛɛdan. Rɛɛk in lɔal kɛ gua̱a̱mɔ. Tämɛ cɛ jɔɔy ɣɔɔ party mi nan in dɔ̱ŋ bo̱o̱th kɛ däman nan in Gatluak Ruɔ̱n ci kɔn in nɛn ni gɔaa wee jɛn ɛ party mi ci pa̱a̱th. Ɛ min bi dhuu Nuäärä lɛ pen län i̱ ɣɔɔ lö gaat Nuäärä. Ɣän min cä lo̱k kä kɔn ka Nuäärä ti la politician ti la go̱o̱r an i̱ ɣöö dee duɔl lat. I̱ kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r kä dee duɔl lat i̱ kɛ ɣöö wec wecda. Ɣän min cä lo̱k ni tiɛɛl an kɛ ɣöö ci kɔn rɔ daal a lät kä mi bi kɔn wec jɛ. Bi ram a ruëëc bɛ jiɛɛn ɛ yäŋ ɛn i̱ single thing kän ɛ lat. A ba kulɛ bä la̱t ni jɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kɔn derɛ cu thil ram kɛl mi dee kɔn lɛ nyuɔth ɣöö nɛnɛ mɛ la la̱t kɛ jɛ nɛ derɛ cu thil ram mi ci lɛ wä lään kä China. Derɛ thil ram mi ci lɛ wä lään kä America. Derɛ thil ram mi ci lɛ wä lään kä Canada. Derɛ thil ram mi ci lɛ bä lään kä Australia wanɛ kɛ la̱t la la̱t kɛ ŋɔaani. Ɛn tämɛ la ɣöö party Gatluak Ruɔ̱n ca pa̱a̱th. Kä kɔn ji̱ Gambɛl. Ɛ Gambɛl ɛ ci lɛ la street jua̱a̱cni mi ciek ɛ nɛnɛ cä wä nɛn jɛ. Kuanɛ jɛ la̱t, kuanɛ jɛ moc kɛ ti banɛ la̱t rɛydɛ. Kuanɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ kuec cieŋ ɣöö bɛ täth, kuanɛ jɛ allow. Cuanɛ lɛ ma̱a̱c ni muɔ̱n kɔn, cuarɛ dääk ni tëëk kɔn, cuarɛ go̱o̱r ɣöö banɛ la̱t jua̱a̱cni nööŋ, lɛnɛ jua̱a̱c lɛ gɛɛr kɛ dhi̱n kɛ. Lɛnɛ jɛ la ɣɔn ɛ mi cärɛ kɛn ɛmɔ. Yɛn gaat diaal kɔn ɛ ya ka̱m la̱t. Raan ci la wä bɛy ni yɔ̱w. Bi wä ta̱a̱ ni rɔɔdu amarɛ, ro̱l buny in la cɔal ɛ hadith. Lo̱w ɣöö bi ɛ täth amarɛ kä Gambɛl ko̱o̱di, kä jɛrɛk. Lo̱w ɣöö bi amarɛ bi ɛ täth kä South Sudan, bi ɛ wä täth kä Uganda, bi ɛ wä täth kä Kenya. Kä wi̱i̱ rɔɔdu gua̱a̱m mi gɔaa dɔɔr. Ala ɣöö ku ria̱ŋdu kɛnɛ buɔ̱mdu kui̱ lɛ wä lät kä wec mi dɔ̱diɛn. Ku wecdu kuɛl ɛ ŋot kuɛl ɛ suffering. Yio̱w wec bi wä naŋ ni yio̱wkɛ. Kä ci development ci no̱o̱ŋ thi̱n kä cɔal i̱ kuäär. Nɔmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn gaat Nuäärɛ kukɛ la nɛydan ti ti ci ruëëc kä Gambɛl. Kä Gambɛl ɛ ŋuɔ̱n ni ba ja̱c ni tekɛ puɔl. Ala kui̱ mi kui̱ rɔɔn ba dee dan ni wä kui̱ hotel mi di̱t nan la cɔal i̱ hotel dan cɔal i̱ Tiliso ɛ cɔal i̱ kuɛɛkɛ ciöt kun kɔn. Cɔal i̱ Grand Hotel kui̱ mi nɛnɛ ɛ much better. Ca lat ɛ gɔaa ni kä pinydɛ ca rɔɔth gɔaa. Kulɛ jiɛn thi̱n cië bi kui̱ duël wal cië kulɛ wä kui̱ New Land in kualɛ cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ dhuun. Puɔ̱ny ba ja̱cä la wi̱i̱ tëk i̱ cop thok bap in wi̱i̱ thi̱n. Jɛn ɛ biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ kään jɛ bi tɛth kɛ puɔ̱l. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi kɛɛr kɛ jɛ. Okay, ba i̱ wä campaign guam nan bi jal kɛ distance kɛ ciök. Kɛ dup ti kuɛl kuɛl i̱ ciek kɛ dup ti kɔn la jäl kɛ na ni piny cieŋ kä wa i̱ jɛ rɛɛ kɛ Gambɛlɛ. Ciek kɛ jɛn jɔk jun ba thi̱n an. Ni ɛn puɔ̱ny ni ɛn kumɛ mɛ nan derɛ lat kɛɛliw. Kɔn i̱ ti diaal i̱ ci kɔk in jɔk jun ba thi̱n an derɛ nɛ gɔ̱r wat gak ni kɔ nɛ cieŋ kɔ lät. Cieŋ kɔ ɛ nɛ kɛ lät. Bɛ jɔɔy ɛ la rɛk. Kɔn mi kui̱ kɔn ɛ la rɛk. Ciɛ jɛ lo̱w la̱t ɛ di̱t ɛ te puɔ̱nyni kɔn ɛ kap kɔn ri̱ŋ di di̱t. Kɛ ŋi̱n mi tɔɔt. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ buɔ̱m kan mɛnɛ. Seriously, kulɛ gɔaa ni ɣöö cɛ puɔ̱nydu jakä rɛp rɛp. Ciɛ kɛ puɔ̱ny Chinese kɛ wi̱ny mi di̱i̱t. Dhɛn ɣöö bɛ i̱ muɔth kɛ puɔ̱ny mi go̱o̱y go̱o̱y mi to̱y to̱y mi thil mi li̱t jɛ. Kɛ wi̱ny mi luel luel mi do̱ŋ thiin mi thil mi caar kä ɣöö derɛ lät kärɔɔdu kɛ jɛ. Problem mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ te kɔn thi̱n. Wecdan dee kɔn ɛ la̱t, wecdan ɛ riäŋ kärɔadɛ. Ŋän la jiön a ɣöö ŋän ɛ tämɛ ni piny cieŋ dhɔaara ni kä Akobɛ. Mi cä wä thi̱n puɔ̱nydä myself. Cä rɔɔdä köt ti luŋni kä ti kɔn. Kɛ wuɔt tak kɛɛni. Kɛ mi cuɔl i̱ wheelbarrow. Kɛ por kä diaal, kɛ jiɔpni kä diaal. Kɛ kuɛrɛɛkni kä diaal. Puɔ̱nydä ria̱ŋ ɛ dee la̱th. Thilɛ nuɔ. Dee pieth cärä ni kɛ ga̱a̱c jaak kɛ jiɔm. Seriously. Kui̱ yiëë ram ɛnan dee pieth mi yɔl i̱ wekɛ. Kɛnɛ kɔlɔani kɛ ɣöö kɛ kɛn puruni ti la ŋal yɛn kɛ target ti nhɔk yɛn kɛ. Wekɛ kɛnɛ kɔlɔŋ kɛ mi cɔal i̱ kuthurɔ. Dee yɛ piɛth thi̱n ku yiëër na dee rɛ kɛ ci mi pɛn i̱ yiëër mi ci wee kɛt i̱ jɛ wi̱i̱ kual. Ba i̱ gɔn ɛ nyuɛny kɛ ɣöö nyuɛny bä la̱th ni kui̱ ja thok yiëër. Kä bä dot mɛn i̱ wi̱cɛ. Ɛnɔn bä yo̱ moc kɛ thaplan i̱ da̱rɛ wä thilɛ ɣöö biɛ ŋu. Thilɛ. Ba yuɔ̱ wac kɛ bä la lɛpɛ ni jɛ bä moc kɛ la da̱ŋ diɔ̱k ti läthin. Ti la lɛpɛ ni kɛ kal. Ɛnɔnɔ ba wä wac. Okay? Bä jiɛn nɔ bä bi rëë ni kä bä kɛ bi bul puɔ̱ny ni myself. Bä kɛ bol kä ŋa̱t kä kɛn ji̱ muaŋni diaal kɔ la nyuuth ri jiɛn. Dee raan dɔ̱dɛɛl ala wee kɔ bɛ mandath ni kä bä kɔ. Ŋot ɛ dee rɔɔdɛ rɔm kɛc kɛ jɛ nɔmɔ. Okay? Puɔ̱nydä Nyawut dee jiɛn dee wä rɛy ruɔ̱p mɔ. Mi cä wä rɛy ruɔ̱p dee rɔɔdɛ wä no̱o̱ŋ kɛn jiɛn diaal in di̱t. Dee kɛ moc nɛy ti wakä kap. Kɛ wä nɛy kɛ ŋuɔk kɛ macin mi te dey. Ca wä jɔp ni kɛ kɛ jɔp jɔp ni mɛ nän dee rɔɔdɛ ko̱ macin nän. Ɛnɛ dee nɛ dee la wa ŋuɔk dee wi̱du ŋuɔk duɔk dee wi̱ny ŋa ŋuɔk ɣap dee wi̱ny ŋa ŋuɔk ɣap dee kɛ no̱o̱ŋ dee kɛ bɛ tet pul in di̱t dee kɛ bɛ rual thi̱n. Dee kɛ la mim di dee yieny. Ɛnɔ dee kɛ piɛk kä cual kuɔm kɛ kɛ than duŋ ti̱i̱t naan ŋotdɛ. Dee yio̱k kä dee kɛ jäk thi̱n. Okay. Dee rɔɔdɛ jur riath da̱a̱ rɛw dee ŋu no̱ŋ rɛc ni kä Nathɛr Juba. Ciɛ dee na wä ni kä Katum nyɛ wet. Rɛy ga wä di̱t mi gua̱a̱n te rɛy ti di̱t. Dee liay kä dee kä wä no̱ŋ. Ŋotdɛ dee kä bɛ kɔak kä thuk nɛn. Ala thuk a kop. Wi̱i̱ kiɛɛr. Rɔɔdä moc dhɔl kä da̱a̱ rɛw. Ti pɛyä kɛ yio̱w ti yi̱k cikɛ ŋa̱r. Ŋa̱cɛ kɛn pek lia̱a̱ni ti wa kɔak kɛn walɛ kɛ wee kɛ yio̱di cä ŋa̱n ni rial cä pɛn. Mi wee wä pɛn bä bɛ ŋuɔk kä payment du. Ci na ŋa̱r. Ŋa̱n latdä ni ŋuɔk kä payment ni kun. Ɛn ni mi cä jiö ji̱ wälɛ ni jɛ wä. Mi ken yɛ wä lat kɛ gua̱a̱rɛ biɛ bi jɛ kä payment du wee bɛ gäm. Mu ji̱n lo̱o̱ jɛ bi ram mi te li̱p bä mi cä lath kä waiting list. Bä lath gua̱a̱du. Bi wäkɛ mal kɛ jiäkni duɔ̱ɔ̱r kä ŋa mi deŋ i̱ per yaŋ lo̱ŋ. Mi cä kɛ la̱t. Okay. Bä jiɛɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn in te kä waiting list. Bä rɔɔdä moc kɛ riath ti bo̱o̱r kɔn. Bä kɛ jur ba liɛt ba wä nööŋ. Ba ben cur dhɔrä ɛ liɛt. Kä ɣöö jɛ kɛ mäni diaal kɔn go̱r kɛ ɣöö ba dho̱r kɛ rɔɔth bä ram ɛ jiök ram ɛ jɛn i̱ go̱o̱r liɛt. A bä dhɔrä. Bɛ rɔɔdɛ nöŋ tɛŋgɛl i̱ da̱a̱n diɔ̱k ti kɔn ba duel ɛ wä rɔɔth. Kɛ yio̱kɛ tɛŋgɛl kɛl bä yio̱kɛ la̱th ɛ wanɛ. Bi liɛt du biɛ bɛ kɔ. Jiɛn ɛ wa ro̱l buny bä rɔɔdɛ wä nöŋ kɛ wuth ma̱a̱ri diaal bia dhiɛn kiɛkun bɛ pua̱t kɛ kɛ. Mɛ deŋ ɛ per ya̱ŋ ɛ wec nan li̱w. Ni ɛn dhɔra mi naan jɔal i̱ köpɛ mëë cä wä. Kɛ jɛn wä mi la wä ja̱l iŋän kɛ 2 week, 3 week bä rɔɔdä ri̱t one month. One day mëë cä rɔɔdä kaal kɛ Congo mi cä yian ji̱ dä gɔaa i̱ rɔɔdä moc kɛ buc jam nyam di̱t. Cä ca pa̱l ni kä tuaŋ yɛ dhɔr nyumaar duelɛ mi la tɛ thi̱n kɛ wä jɛn ram mi la thɔl cay. A lätdɛ kɛ cay. Cay in dɛɛr kɔak ɛ yɛ yio̱w diaal cay dɛɛr mi thil mandath ɛ bun nani thi̱n. Muɔc kɛ jiɛ thok kɛ yɔ̱ŋ ni na mi ci wee bil i̱ yɛn ɛ cä rɛɛ tuaar. Ɛnɔnɔ cäŋ ɛmɛ mëë yɛ ker kɛ rur waŋ ŋäc yam in di̱i̱t. Ji̱ dee yɛn kɛ Africa ŋa̱t kä manan. Kɛ cä yɛ go̱r ɛ wä bi̱i̱dä mi jäl kɛ ŋa̱ bɛ lɔɔth. Cä go̱r ɛ wä bä thal. Cä wuɔc kä ŋa̱t kä ɛn mɛ dial ti gik Israel mi bo̱r nan cä nyɔm ni gɔaa. Ca moc kɛ mi la cɔal i̱ kamir cɛ pua̱a̱r ɛ gɔaa ni kidɛ. Ca dhidɛ wä no̱o̱ŋ ya bɛ la̱thin. Cɛ ŋäc jɛ nyamar gurä mi ku dhidɛ lɛ thuu nyamar. Kä la lɛl kɛ yi kɔn mɛ kɛ tit kɛ wä gua̱a̱ no̱o̱ŋ kɛ thi̱n ca jiök gurä. Ɛmɛ latdä ɛ ben dhidɛ luɔc jɔw kä ben kuɔnu nɛ mi ca nyɔɔp ɛ ben luɔc jɔw. Mi wee wä kɛn jɛ luc jɔw walɛ bä i̱ pɛy ni kɛ gua̱a̱ bä yio̱k kä ji̱ thi̱n ɔ. Ɛnɔ kɔn ji̱ mɛrkɛm, kɔn ji̱ mɛrkɛm ci nɛ ŋa̱r kɛ na. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö ti diaal la̱t kɛ nikɛ. Mi ki̱ni wä la̱t cɛ dee ben. Ca wee ɣɔɔ yɛ biɛt biɛt. Ca dhilɛ mi di̱i̱t ya wä ka̱m raar. Ca bɛ wuɔrɛ ɣa̱l kä dämi di̱i̱t nyam di̱i̱t ca mandath ni kä bɛ thal. Min cakɛ thal kä kulɛ ben ɛn payam den jɔk kɛɛliw mɛni dee ni kiɛ. Bakɛ ba kɔk. Kɛ cakɛ jiö business today ca gɔ̱r yɛ ca moc kɛ paper mi rɛp rɛp mi duŋ tin nɛ ya gak mi ciɛ kɛ juay ya kiɛ ni ɛn gäk kä. Ni ɛn gäk kä ɣa̱l kä dämi thal mandath ni kä thin cakɛ thal kä jɛn dɛl mi pek ni. Ɛnɔnɔ. Mi cä mac dee yieny. Mi ji̱ ram mi ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ cucni cuɔ̱c pa̱ny bä tet wä kɛɛl for free. Mi ji̱ ram mi wä mac ni kɛ cay ɛ pay naŋ duel nyimar gua̱a̱mɛ bä ji̱ jiöt te cay ŋän pay yɛ kɔk jɛn dhiec ɛ. Mandath ni kä tiri kɔakɛ kɛ kɛ jɛ rɛw. Ɔkɛ kɛɛl kɛ kɛ jɛ rɛw puɔn. Yio̱w tëë cu kulɛ ben thi̱n kɛ jɛn dee mɔ mëë cä kɛ ku kuën kɛ. Kɛnɛ i̱ diaal cikɛ bia kɛ ya kɔn mi thal ma da̱a̱n ni ji̱ Mɛrkɛ, ɔ ji̱ Mɛrkɛ ma ŋäc kɛn thal. Ɛ kulɛ jiök ma cin cɛ nɛy thätikä. Wuɔ mi ni duɔ̱ɔ̱r kɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r lëë cɛ dee mi thal bɛ tuaak bɛ campaign, forget about it. Guɛyɛ nɛy ɛ gɔaa kɔn mäni ti ŋi̱n nɛy kɛ mɛni köp. Thal nɛy kɛ mɛni kuɔy thä nɛy kɛ lia̱a̱ thilɛ mi tekɛ diɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi te mun mi ciɛ mi jäl yɛn ɛ. Ɛn ni ɣöö ca lät ca kä nööŋ thi̱n kä ɣöö bi ram rɔɔdɛ lät ikä. Ɛ jɛn ɛ la different. Ɛnɔ min cä yio̱o̱k kä kuɛn cä tekɛ yio̱w diaal. Ɛnɔnɔ cä gat nyimaar ya ja̱ cä jiɔ ji̱r ki muɔɔr mɛ. Wä kɔwɛ kɛ dhit kɛ yio̱w ti. Bi cual ti ral kä bi wi̱ny ɔ nööŋ kɛ ɣöö ba bi luɔc gua̱ndɛ. Ɛnɔ mi cɛ kä wä kɔk kɛn diaal tɔrɔ ca kɛ ben kap duel gua̱ndiɛn. Ci yio̱o̱k kä tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ tuɔɔk cɛ kɛ juɔ̱n tämɛ cä rɔɔd rɔm ciɛ ka rɔɔd rɔm. Ɛ ŋän jäl mi jäl ŋän bä loc jɔw run. Ɛni cä rɔɔd bi jiɛ mi camä nɛ mɛ jäl lat ilɛ nɛy. Bi ɛ kom ni duel wun kuän bi ɛ naŋ kä ji̱ thuŋ ni ba wä kɔ. Bi ɛ bɛ mar rɛy duŋä duŋ mi naan ɛ bi cam. Ɛ kɛn ti ri lat kɛ ti thilɛ mi cɔal ɛ lat mi rial. Lat cɛ na näk. Mi lɛ di mi ji̱ yio̱o̱k ku thi̱n cu feel ciɛm. Okay, lɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti jiɛk. Nɔmɔ ba lat yɛ yɛn gaari diaal kɔn tekɛ Gambɛlɛ. Min la̱rä yɛ wecdan lat jɛ. Kɛn ji̱ lɔrä ti diaal kɔn la buni kɛn. Rɛy thuŋni buny buni na ci na kɔn piöth kɛ music buny mi ca pɛn ɛ piny liŋ. Kɛn diaal bia kɔ moc kɛ lät. Ci li̱em cɛ na däk. Thilɛ ji̱ mɛr kɛm ti ba na nyɔ moc. Kɔn tämɛ mi ci kumɛ gat luar wuɔ̱n mi yɛ bɛrɛ yɛ jɛn kumɛ dan kɔn nuɔri. Ala wä kɛn juay Gambɛlɛ kɔn kɛn ɛ car ti kɔn. Muɔyɛ kɛ dho̱l mi pɛl pɛl mi gɔaa. Mi bi yio̱o̱kiɛn bikɛ la wä da̱a̱kä kɛ bɛ kɔ wä thol kɛn ti diaal kɔn ti math kɛn kɔaŋ thakit. Yɛ lut lutdiɛn nɔmɔ mual kɛn piny. Ɛnɔnɔ guɔ̱rkɛ ni buny. Ca buny bi lɔ guɔ̱r ti diaal kɔn rɔm kɛ goro ni ci wi̱diɛ riɛ ti ci yɔ̱ŋ kɛ ti teti. Ɛ kɛ thol kɛ kɛn diaal ba juay diaal kɔn ba kɛ puɔc i̱ yɔk kɛ thiaŋ bä ran yio̱o̱k kɛ jɛ cäŋ bɛ kɛ lɔ wä math. Bɛ ŋa̱c ɣöö lat i̱ gulɛ bɛy. Cakɛ cu in ti ri kɛ kɛn ilɛ nɛy kɛ. Kä buk nani li̱m. Ɛ jɛn ɣöö te ŋakɛ juey. Ai ci ruɔdɛ yo̱ tenɛ. Ai cɛ ji̱dɛ yo̱ kuën. Ai ci ciötdɛ yo̱ bɛy. Ai cɛ yo̱ moc kɛ mi ci tuɔɔk wi̱i̱dɛ. Ai cɛ. Cɛ wi̱cdɛ gäi. Tekɛ thi̱n kä nɛy ɛ wanɛ ba thil nɛy ti kuën ɛ kɛ. Okay? La jiök ni Kuoth gua̱ndɛ ɔ muɔc ŋä kɛ kuɛl. Lem ni ŋä kuɛl. Puɔ̱nydɛ a puɔl. Bä rɔɔdɛ wä lɛt ikä. Okay? Mi ci Kuoth muɔc in kuɛl ɛmɔ bi jiök thank you Jesus. Bi wä lɛt. Ji̱ la diɔ̱ɔ̱r ikä I'm okay. I need to come back to work. Ɛ cäŋ tɛm mi bɛc bi Kuoth du la wi̱i̱ thiec rɛy la̱t. Ɛ ji̱n tëk inan te nɛy thi̱n. Dap bi walɛ bi ba̱ny ni yɛ duel. Biɛ ba̱ny jɛ ŋuan bɛ lɔ niɛn nyuurɛ kɛ jɛ bi wä lät. Irun bi bä but kɛ jɛ bi guan wä lät. Thilɛ luaŋ. Kä ŋot yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ gui yɛn nɛy. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi lɛ nɛy. Tuay nɛy ɣöö rɔm nɛy tëkda kä rɔm nɛy tëkdun. Mi ci kumɛ gat ruɔ̱n mi cɛ lɛ cop kuakɔ läŋ ni yɛ. Kɛ ɣöö kuɛ kɔm pan ni kuɛ kɛ lɛp. Ji̱ lɔrä ti diaal kɔn ya moc ni liɛm tet. Dɔ̱ŋ ba tet liɛm lɛ ruɔl puɔ̱nynikiɛn bi raan rɔɔdɛ lɛ wä lätdi kä cakɔ li̱w. Seriously. Talpon mi yɛ ben la wä tuɔɔk yɛ +25 ɔ +11 la wi̱i̱ yɛc ɛ lɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ lɛ ni lat kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ wi̱i̱ adɛ mi thiec ni mal. Thilɛ. Jɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ nyaadä mi tenɛ. Ta̱a̱ kɛ gatdä mi tenɛ nɛ latdɛ ri gaankɛ kä ji̱n kän yɛ mi no̱o̱ŋ report kɛ one day kän ti ŋɔaŋ ji̱ ŋäc kɛ ni ji̱n. Bɛ i̱ bɛ la dhurumnikɛ ku rɔɔdu la thiecni kä rɔadu. Mi kuɛŋä lɛ kuën dhurumnikɛ ley kɛ kuën dhurumni nɛmɛ. Kui̱ jɛ ɣöö tia̱ ta̱a̱ thi̱n mi cä lɛ wä kuën kä jɛ. Derɛ lɛ guic la ɣöö too much along. Wa wec gua̱a̱r ŋu bia kɔ yɔ̱ŋ. Bakɔ responsibility ni kun bɛ kap kɛ responsibility ni kɔ kɛ. Ŋäc yɛn ti ŋɔ̱ŋ nɛ ɛn tämɛ mi lat kɛn kɛ ɛ kuɛn kɛn kɛ ni yɛn ji̱ Africa. Dee yɛn ɛ jiɔyɛ kä ji̱ America ŋän la lɛ lɔŋ ciɛ mar nyin kun cikɛ lɛ bɛy lɔŋ. Kɛ ɣöö muɔ̱n kɔn ni nyuur yɛn thi̱n kɛ muɔ̱n guur kun. Thil ram mi yot duel piny thi̱n wec ɛmɛ thilɛ muɔ̱n guur mi yi kap. Kä thilɛ yaŋ guur mi ci nööŋ. Mi dɔ̱ŋ deri cakɛ lɛ ben kɔa wanɛ dɔ̱ŋ dee ti di lɛ bä käp nothing. Okay, thilɛ duɔ̱ɔ̱r bi bɛ tuk ni jɛ. Kä level zero bi bɛ jur gua̱n ni duel. Gat ran mi ca lät kä yɛ gua̱n. Min kula gat wei mi duel i̱ biɛ kulɛ jur bɛ kulɛ jal free. Kuɛ lɛ tekɛ kilam ni ɛ jɛn ku gat kɔn di ci ben in gua̱n ti̱ti̱ kua ilɛ go̱r ɣöö i̱ ba rɔ̱diɛn pa̱a̱r kɛ kɛ nɛ i̱ ti̱ti̱ ran kɛ duel mandɔɔndɛ. Mi ca tha̱a̱ny jɛ mi ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ wi̱c jurɛ kamɛ ŋuɔ̱t tɛ duel manɔ. Ca mɛ yio̱wkɛ. Okay. Ca mɛ yio̱wkɛ. Kɔn nɛy diaal ti ruac ti te nɛy kä wi̱c jurɛ ni. Mi ci kɔk ɛ cieŋ kɔk wä mun nɛmɛ. Tɛ ko̱o̱k mi ŋuan ɛ ɣöö jurɛ ni jɛ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ ŋuan ɛ nɛy ti te nɛy ti te wi̱c jurɛ ni täämɛ. Okay, nɛy ti kɔn ɛ ko̱k ɛ nɛy ti pi̱w ti ruu raan ɛ lɔcdɛ kɛ buɔ̱m. Te rɔ̱ guɛyɛ kɛ gɔaa. Okay. Yɛn guɛyɛ rɔ̱dun. Kɔn ci nɛy yɛ bi moc min bi nɛy kɔ la̱r yɛ gɔaa. Jɔw drama mɛ pua̱dɛ. Ŋa̱thɛ yɛn i̱ gɔaa ɣöö puɔ̱nɛ yɛ ŋuan. Nɛy tin guɛy kɛ ŋän tämɛ tɛth lɔcdiɛn ni kä lat latdɛ. Ɛ meni jiɛn bä ram mi te gui̱dɛn tämɛ mi cɛ wee bɛɛr a. Ɛ jɛn ɛn dee lat. Ɛn drama pua̱dɛ mɛ ɛ jɛn ɛn dee report too. Kɛ ɣöö wɛn ni lɔcdiɛn ɛn tämɛ kɔn cakɛ cuc to the maximum. This time ala ruɔ̱n ɛmɛ kɛ run bi kɔn wä thi̱n ɛ ci nɛy na bi moc. Number one, ci nɛy cɔw bi nööŋ. Ci nɛy cɔwkun bi nööŋ wi̱i̱ ti̱ti̱. Bikɛ kulɛ bɛ ja̱l alak lak thilɛ mi lätdɛ kä ji̱ ji̱n ciek ëë ci nööŋ. Kä thilɛ mi lätdɛ kä ciek ëë cɛ ba̱ny piny gua̱a̱mi. Ala ɣöö cɛ kulɛ ben ɛ opportunity kä jɛ mi bɛ rɔɔdɛ bɛ gɔ̱ bɛ bɛ la̱t ni ji̱i̱mdɛ buni jɛn kɛ ja̱l go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ te. Tɔ̱rɔ̱ ci nɛy kɛ bä la̱t kɛ ɣöö ɛn täämɛ ci nɛy lään. Okay. Ram mi a kän ni kuɛn ni kɛ run dee kɔn dee pay tuɔɔk cɛ bi lɛ kuɛn kɛ ɣöö cɛ kɛ bɛ nɛn kɛn ti nööŋ kɛ ɣöö kɛ ŋun ti la̱t kɛ kɛn. Cɛ rɔ bi lɛ naŋ thi̱n lɛ ɣa̱c ɛ di̱i̱t mɔ kɛ ɣöö cɛ nɛn niɛ mani a kuɛ suffering mi cɛ bi lät. Nɔmɔ ba la̱t yɛ. Number two, ci nɛy yio̱w bi nyɔk kɛ jɛn. Bakɛ gaat kɔ lɔ guic. Kɛ ɣöö cakɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛnɛ diaal tëë bä ni kɛ 19 ŋuɛ̈ni ni kɛ 1990 century ni ŋot kɛ cuc kɛ ku suffering ni kɛ tämɛ ci ku dɔŋɔ. Cɛ kɛ ku däk ɛ dementia kɛ ɣöö thilɛ wɛy ci raan lɛ go̱r ɣöö bɛ lɔ loc rɛy cieŋ. Kä ci raan lɛ lɛ go̱r ɣöö bi lɔ ci lɔcdɛ lɛ lɛ tɛɛth ɛn gua̱a̱th ɛ kuɛl ɛ tɛth in ɛ kɔlaarɛ kɛ ɣöö thil mi cɛ lät kärɔɔdɛ mëëdan te ni jɛ ro̱m nath cɛ cu yi̱i̱c ciekɛ luaŋ mi te rɛy diaal thilɛ mi wäk. Thilɛ ɣöö bɛ wä nhiam kä thilɛ ɣöö bɛ luny jɔw. Ɛ täämɛ kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ ku nɛy kɛ pay attention kɔn muɔ̱ɔ̱c diaal bi nɛy thabda mur. Okay, bi nɛy lɛ lätni nyin kɔkä. Ɛnɔ bi wi̱du bi yɛ lɛ ka̱m dɔɔn mi lätdi lɔ̱ŋ ti̱i̱kɛ lät da̱a̱ rɛw ti̱i̱kɛ lät da̱a̱n diɔ̱k. Thilɛ ji̱ time kɛ gaatku bi lɛ wee mi cɛ ku nya̱a̱n ɛ wee ci rɔɔdu luɔ̱ŋ kɛ ko̱ cieŋ ɛ mi ci Kuoth ɛ moc kɛ cieŋ wi̱c jurɛ mi tɔɔn mi lua̱ŋ ɛ gɔn ɛ gaatkä ɛ. Ɛ wi̱cdɛ a lɛl ɛ kɔ̱a̱c. Ɛ ɣet dee gaa lɛn a lɛ ka̱m piny. Ɛ gaat kä lɛn a lɛ take care. Ɛ kɛ lɛn a lɛ ka̱m full care. Ɛ ŋä lɛn a kua ɣa̱k kɛ i̱ bɛ niŋ anan. Oh, mommy, good night. A lɛn a la ta̱a̱ duël. A la ciek. Okay. Ɛ rɔɔdɛ lɛn a la muɔc ɛ puc jamɛ. Bi puɔ̱nydɛ bɛ lɛ relax ɛ määth ɛ bä lɛ maath kɛ cay. Dhin dry coffee. Dry coffee ni ciaŋ yɛ ŋɔ̱a̱ ya ciöt cay ni kui̱ jɛn ɣöö, can I have a cappuccino two sugar? Can I have cappuccino one and half sugar? Bun a thin like this. Kɛ ci na confuse thilɛ cay mi thom mi math kɛ cäŋ mi ba moc kɛ wal cay ya. Bi yɛl no̱o̱ŋ ni kɛ thin ni thilɛ yɛ la da̱a̱ wi̱i̱ dɔ̱ŋ ɛ tekɛ wɛy. La ɣöö la wi̱i̱ kap ɛ da̱a̱n te kum la wi̱i̱ go̱o̱r. Bi wi̱i̱dɛ bi kum. Mi cɛ lɛ tekɛ wi̱i̱ ken mi ken wä lɛt. Wi̱i̱ rɛy thor biɛl la ɣöö gua̱a̱ la ti̱i̱di. Ɛn gua̱a̱ tɛk wä thil la ti̱i̱di ni gua̱a̱ dee kar kɛ thi̱n kɛ ɣöö bath dee. Bath dee kar kɛ ɣöö bɛ bath puɔ̱nydɛ kar kɛ. Ɛ jɛ riɛk in di̱t. Thurbil mi ci yiath ciɛ mɛ thurbil ɛ yiath ci di̱t ɣöö bɛc lɔcdä. Kä ci di̱t ɣöö ta̱a̱ kɛ stress kä ti kɔ̱kiɛn. Tiɛm mi niɛn thurbilä kä ɣöö ta̱a̱ kɛ ti la go̱o̱rä ti mi jɛn thurbilä. Dee nɛmɛ dee yu lɛl kä dee yu wä gua̱a̱mɛ nɛnɛ kä dee nɛmɛ cu te nɛnɛ. Kä mi ji̱li kɛ thurbil nɛn ti kɔ̱kiɛn ɔ ti rɛy dhurupä rɛy thurbil wu lɛn ni jɛl guiy ɣöö jäl ma cuaat bar bar kɛ. Nɛy ti la cua yua̱t kɛ ji̱ kä ɣöö mi ya inɛn ti kä la̱a̱c. I̱ yɔm mi kun ɛ wä gaak ɛ bi nɛy. Ɛ naŋ kä lɛ buɔl mi göl ba wen ɛ tɔ̱ ci wi̱cdɛ rɔ kɔl kä la dɛɛp kɛ ni nɛy bi ruac ni kä la̱a̱cdu bɛ te ram mi yɔ̱ɔ̱n yɛn kɛ piec ji̱ kulɛ ruac kɛ ji̱ ɣöö ram mi ci la nɛɛni ni jɛ ɣöö ti ruac yɛn ci ram mi la go̱r ɣöö bɛ nyin ku ya̱r. Ala kɔn ji̱ social media mi go̱r ɣöö bi yua̱t go̱r ɣöö bi yua̱t bi kɔn wä ya̱m mäth inɛ kä Facebook. Mi ciɛ kulɛ wä guic ɣöö ciɛ rɛt bi wee ɣɔ̱k kɛy. A kuay yɔt kä mi ti kɛ baŋ mi dɔŋ bi cu ji̱ kä mi thil ji̱ baŋ mi yɛ cu thuɔk kä live video ciɛ mɔ bä thuɔ̱k tämɛ. Kɔn tämɛ bä thuɔ̱k. Ba live video dee ba yo̱ gä ba internet dee yo̱ gä. Rɔɔdä kuɔm piny rɔɔdä muɔn ji̱ pa time ba niɛn gɛ run wa lɛt kä naŋ gat kä duel gɔr yɛ gɔr research. Ci ŋä bi lɛ jiɛ bi liŋ ni jiɛ America yan ci wee yɔt raan kä pa i̱ ci jiɛ la wä pa i̱ thuɔ̱k ruac ni tämɛ ci ca wee yɔt yɛ wa lɛ dee telephone kam ni ɛ jɛ guir yɛ nɛy di nan kɛ yɛ. Yec. Ɛmi la go̱o̱r yɛn wä dee telephone ni kut ka nhial ciɛ wä ba thurup ni kut wä liŋ ɛ cak kɛ cu lɔ. Run ti wä na thi̱n i̱ thil ram mi nyɔk li̱em kɛ dho̱. Bi ram ɛ ku lät ni gaat kɛ kä. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ dee la̱r yɛn ɛmɔ kɔn la̱nɛ mi li mi ni jɛ thilɛ mi tɔ̱w thi̱n. Okay, gɔaa ni mi lät ilɛ ji̱n. Nɔmɔ jɛn an dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ cɛ jiö cä lo̱ny kä Green Tɔl a show. Ba kɔn ka̱m ni thok thok ruɔm duun raar kä community. Ba kulɛ wä riŋ tɛ ko̱r mi wa tɛɛr mi cɛ macdɛ ni yɔt kä cɛ ni rɔɔdɛ ni tem ticket. Ba mac ku duec ba rɔɔdɛ muɔc kɛ gɛɛdɛ mi thim mi la̱tdɛ kä naath. Jiöw ni na nak rɔ du ni nak rɔ lo̱o̱ nak rɔ ba kulɛ wee ŋäni buɔ̱m ba kulɛ tekä top one kɛ title. Thilɛ ram mi jiök ɛ ɣöö na rɔ jiök ni ji̱ ɣöö rɔm rɔ. Kɛ ɣöö li̱em jɛ di̱t mi wi̱i̱ rɔɔdu rɔm mi bi rɔɔdu lät kä ŋɔaani kɛ ciekɛ ti kɔn ɛ yɛ kuën ji̱. Ɛ bikɛ käp. Bɛ yuk gɔaa bi kɔn cu lan i̱ ciɛɛri mi ci nɛy lɛ wä kä Aprika bi wä ŋa̱c ɣöö tɛ gua̱a̱m bi cay lɛ wä mathin. Mi la duun randu mi ŋäc yi̱n puɔ̱ny gua̱a̱ni. Thi̱n ɣöö ba la kua wä ni ɣöö thok bunyä. Wec yio̱w tin diaal ɛ kɔn ɛ jäl kɛ ji̱ wi̱i̱ kɛ ka̱m buɔy. Mi dɔ̱ŋ la naŋ ani ji̱ kä thuk ciek kɛ mëëdan tɛk mi cɔal i̱ Nuɔ̱r Kɛɛl. Ɛ Nuɔ̱r Kɛɛl mɛ ci na lɛ tɛ yak yak ɛ jɛ tɔk ɔ kɛ mi cɔal i̱ Nuɔ̱r Kɛɛl mɛ kuan nööŋ i̱ go̱r kɛ ɔ bi Nuɔ̱r i̱ Nuɔ̱r ɛ Kɛɛl i̱ Nuɔ̱r ɛ Kɛɛl Nuɔ̱r Kɛɛl. Tɛ thi̱n ni kä dho̱l ka wäär ɛ ci lep dukan kä mi la cɔal i̱ Gambɛl ɛ wä mi thi̱n kä rɛw. Ɛnɔ nhaani Nuɔ̱r Kɛɛl ɛ walɛ cä wä jek i̱ 2019 ɛ jɛ Nuɔ̱r Kɛɛl ɛ ca lat ɛ gɔaa Nuɔ̱r Kɛɛl mɛ ya lɔ juɔc ɛ bäärɛ kɛ dual baŋä. Ca lɔ ɣööth gua̱a̱m dɔ̱diɛn ɛ cɛ lɛk ŋot gɔaa ciɛ Nuɔ̱r Kɛɛl ɛ wal. Ɛn dho̱l mɛ cɛ Nuɔ̱r Kɛɛl cɛ ŋa̱cni long time jɛn ɣöö kɔn Nuɔ̱r kɛ kɔn Kɛɛl. Ɛnɔnɔ ɛmɛ wil kɔn rɔ̱dan ciekɛ deri ba dee duaarɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɛ kɔn Kɛɛl. Kɛ ɣöö mi ci kɔn Kɛɛl derɛ lɛ tekɛ Nuɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee lɛ get better. Ni kä Bɛntiu thilɛ kɔn mi cɔal i̱ rɛɛk mi ki̱eethkɛ. Yɔtdɛ ni kui̱dɛ ni kui̱ yiëëri kui̱ mɛ ta̱kɔ thi̱n ɛ wɛɛ kä Pa̱a̱n Gak gua̱a̱ ŋuɔ̱tni. Ni ɛn gua̱a̱ wa ŋuɔ̱t kɔn la̱th thi̱n ɔ. Cäŋɛ ni ɣä ma̱a̱rɛ Kɛɛl mi ɛmɛ nɛn mi a wee thuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn ɛ. Ɛ jɛn Kiir in di̱i̱t inan in ci tay ni dɔɔr in te ni rɛy kɛ yiëë, that's it. Ɛ jɛn ɛ la jɔc. Nɔmɔ mi ci kɔn wä kui̱ kɔn ɛ. Ɛ jɛn wä kɛ kɔn Nuɔ̱r Kɛɛl i̱ wän ci kɔn go̱r wä banɛ kere ni wä Nuɔ̱r Kɛɛl. Go̱r kɔn wä banɛ lat wä kɔn Nuɔ̱r Kɛɛl kuanɛ lät. Ɛ nɛy te ku buɔ̱mɛ tet kä section diɛn dhen wä banɛ ciɛth ni rɔ̱dan na ɣɔn. Kɔn cieŋ a bum ni nɛy, kɔn cieŋ a mi ci nɛy lar bi nɛy wä nyieny ɛ cieŋ wen. Ɛ liŋ wu tɛɛr kɔn kä rɔ̱dan kä jɛn ko̱ri nɛmɛ te kä Jubɛ kä Salva Kiir kä cie ma dɔɔni nyuɔ̱th kɛ kɔn mi cie raŋ riakä. Thilɛ wɛy a ɣɔt ca pua̱t in duɔ̱ɔ̱r, thilɛ kɔn wɛy a ɣɔt ca kɔn wä kuɔth. Banɛ rɔ̱dan wä näk kärɔ̱ kɛ wi̱c mi lui̱t lui̱t. Ci kɔn lät kɔn lät kä ci kɔn rɔ nhɔk ba kɔn luädi. Ci wee lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ba i̱ yiɛth kä rɛy ba i̱ tom kä ruɔɔkni ba ruɔɔk ku tom ba ruɔɔk ku tom ba ruɔɔk ku tom. Ɛn nɛy ti kɔn in ci raan luäk dee mi la̱t bɛ wi̱i̱n. Thilɛ. I̱ yɔm mi ku kɔn nyieny kä rɔ̱dan mi ci kɔn rɔ ku wa̱c piny la ruac kɔn bɛ rol kɔn thɔt. Kɛ kɔn kärɔ̱. Mi ci kɔn ku rom kɛ jur kɔ̱kiɛn ɔ mi kua kɔn dɔl mi kua kɔn. La gäi ni wi̱du mi pɛl mi ci bi wee cuäth wi̱du thi̱n inɛnɛ bi wee ko̱r mi tɛn ɛ kärɔ̱ kärɔ̱. Ɛn ko̱r di̱i̱t ɛ ci nɛ jiäk ɛ Jubɛ i̱ gaat kɛ thuɔ̱ɔ̱. Lɛ nɛ ilɛ bi nyiey bɛ nɛ yɔ̱p like this ɛ tɛk kɛ thuk duël ti kun ɛ ikɛ lɛl ɛ. Yec kuɛ la buɔ̱m mi tëëdi ba wä lɛl ɛ thok duël kɛl. Buɔ̱m mi ba luäŋ ɛ thok duël kɛl kä yɛ nyan kä Nuäär worldwide ɛ buɔ̱m mi niɛn. La päl ni yɛ Kuoth. Jɛn ɛ dan ɛ jiö cie maani lɔw ɛ ɣöö lɔw ɛ. Min bä la̱r yɛ. Cuarɛ rɔɔdun näk kɛ jɛn ɛmɛ bä kä Jubɛ. Kɔn Jubɛ nɔmɔ thilɛ ram mi bi in te thi̱n kɛ guey inan dɔ̱ŋ guey yɛ. A cieŋ duee i̱ däramdu kɔn bi cop kä Jubɛ runi kɔn bi cop kä Jubɛ muɔläni. Mi thilɛ yɛ mat ɛ ken yɛn mat thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti nak rɔɔdiɛn ɛ pen kɛ rɔ̱ kä Jubɛ kɛ kɛn yɛn kä rɔɔdun. Mi ken yɛn mat ɛ ken yɛn mat. Don't beat the drum i̱ wi̱i̱ kä Jubɛ. Thilɛ Jubɛ mi bi ɣän te thi̱n. Mi näk in rɔɔdu bi dhil nän kɛn gaat dhɔrun bi dhil nän ni ɛn dhɔrun. Ciekɛ min dɔ̱ŋ ca lat clear ɛ wäl nyääk ɛn tay dɔɔr kuël kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ɛn ɣöö ca lar ɣöö lɔw ɛ tɔ̱. Ca ta̱a̱diɛn ca bi luäŋ. Yɛn gaa lɔkä bia wä rɛy lɔkä bia rɔɔdun wä näk kä rɔɔdun. Riet ɛmɛ kä rɔaadɛ. Mi cia wä guic yɛn kɛ nɛy rial lili. Jiökɛ ji̱ wërɛ wä näk gaatku kɛnɛ muɔɔr wä waŋ lɛndun wä näk ciɛ muɔɔri diaal. Ɛnɔnɔ bi gaatkä bikɛ lɔ te kueni. Bikɛ lɔ te rɛy building ti gɔw. Bikɛ lɔ te rɛy happiness. Wërɛ bi dhɔrun biɛ wäda. Nɛy tɔ̱ mi cia wä guic yɛn kɛ. Lo̱o̱l thi̱n ca jiök wä duec dram.